haic oc. Duih mbiungc mv bei. Baengh orn mienh muoz-doic oc. Yie Liuz, ih hnoi mbuo yiem ช่อง Iu-Mienh. Ih hnoi yie dorh mienh muoz-doic daaih mangc yie gaeqv la'baac biouv maaic. Gorngv haaix dauh daaih mangc norm คลิป benx daauh norm, liuz mv hiuv gorngv zuangx la'baac biouv naaic hnangv haaix nor zuangx, daaux nqaang mingh mangc nyei คลิป duqv oc. Hnyangx mbuo mingh mangc yie gaeqv la'baac biouv maaic. O, la'baac biouv nzueic haic. Naaiv mbuo gaatv la'baac biouv naaic mbuo longc nzuqc dorn hnangv naaiv oc. Mbuo gaatv daaih nipv jienv hnangv nor oc. Hnangv nor, gaatv daaih nipv jienv hnangv nor, liuz mbuo gaatv siepv. Ninh eix leiz hnangv mbuo gaatv mbiauh wuov, mbuo japv mbiauh wuov. Ndaauv hoz, nzueic hoz. Naaiv nyim mbuo ganh siou nyim daaih. Mbuo ganh siou buonv, gorngv hnangv mbuo maaiz janx nyei nor, maaih deix zuangx daaih mv nzueic mv ndaauv. Ninh yietc dorv yietc dorv naaic mv ndongc naaiv ndaauv, maaic mv duqv nyaanh, janx nqemh, janx mv longc. Hnangv nor nzueic. Gorngv hnangv mbuo haih japv mbiauh nor, hnangv nor gaatv la'baac biouv naaiv gaatv siepv haic oc. La'baac biouv nzueic haic oc. La'baac biouv naaiv mbuo oix zuqc gaeqv jienv paaih hnoi. Gorngv mbuo nqaeqv nor, nqaeqv duqv yietc hnoi hnangv. Gorngv mbuo nqaeqv camv hnoi nor, ninh za'naaic gox ndiangx ninh daic. Gorngv mbuo gaeqv jienv paaih hnoi, paaih hnoi nor, ninh aengx cuotv cunx, gaeqv duqv lauh. La'baac biouv gorngv hnangv mbuo oix zuangx bun ninh maaic duqv jaax-zinh jaaix, maaic duqv jaax-zinh nongx, mbuo oix zuqc zuangx 7 hlaax mingh taux 9 hlaax oc. 7 hlaax mingh taux 9 hlaax naaic mbuo zuangx aqc, liuz mbuo aengx gox aqc. Gorngv hnangv haaix dauh zuangx duqv nor, maaic duqv jaax-zinh jaaix. Mbuo nyei ndeic naaiv yietc ngaan mbuo gaeqv yietc hnoi duqv 30 mingh taux 40 ki lo, liuz nyatv yietc nyatv 5 ki lo dorh mingh maaic. La'baac biouv naaiv gorngv hnangv mbuo oix maaic duqv jaax-zinh jaaix nor, mbuo oix zuqc nyatv muonc. Nyatv muonc daaih mbuo aengx duqv jaax-zinh jaaix mingh yietc gouv. Mbuo mangc gaax hnangv haaix nor nyatv. Mbuo nyatv benx ziangh zeiv hnangv naaiv, ziangh zeiv faix nyei hnangv nor naaiv. Mbuo longc nzuqv nyatv oc. Longc dieh nyungc nor nyatv daaih mv nzueic. Mbuo mangc gaax hnangv haaix nor nyatv. Oix zuqc longc nzuqv caux nzuqc. Naaiv mbuo zorqv la'baac biouv cunx caux mbuo nyei mba'ndoqv hnangv nor cunx jienv. Zorqv yietc dorv yietc dorv daaih cunx jienv. Gorngv ninh mv nzueic nor gaatv guangc. Gorngv hnangv ninh nauv hnangv nor nor, mbuo cutv guangc. Mbuo manc-manc cunx jienv mba'ndoqv mingh. Haaix deix ndaauv mbuo gaatv nangv, haaix deix a'mangc mbuo gaatv guangc. Gorngv ninh aengx dorv ndaauv nor, mbuo aengx gaatv nangv deix. Mbuo manc-manc zorc bun ninh nzueic. Gorngv mbuo baaiv maaic, mbuo nyei ga'naaiv nzueic, mienh buatc, janx buatc, mbuo yaac maaic duqv ndutv. Hnangv nor zoux jienv mingh, manc-manc zoux. Yietc zeiv naaic camv zoqc yiem mbuo ganh mangc, yiem mbuo ganh samx mangc jaax-zinh zanc jaaix. Gorngv gaux aqv nor, mbuo zorqv nzuqv daaih cunx gan jienv mbuo nyei mba'ndoqv, cunx dorng huaav bung liuz, mbuo zorqv daaih baeng daaih nyatv jienv. Gorngv hnangv mbuo longc dieh nyungc, mbuo mv zeiz longc nzuqv nor, ninh mv nzueic. Mbuo zuqc longc nzuqv nyatv oc. Liuz ninh gorn naaiv ninh mv fih mbaengc, ninh mv fih ndau nor, mbuo gaatv bun ninh fih ndau daaih. Liuz mbuo zorc nzueic, zorc bun ninh nzueic. Mbuo nyatv ziangx naaic hnangv naaiv, naaiv gu'nguaaic bung, naaiv ga'ndiev bung. Ga'ndiev bung biouv mv nangc camv, gu'nguaaic bung biouv camv gorx. Mbuo baaiv maaic naaic mbuo hnangv nor, hnangv nor an, liuz ninh nzueic. Ih hnoi norm clip yie gorngv taux gaeqv la'baac biouv, maaic la'baac biouv nyei jauv-louc dorng nzengc njiec mbuo naaiv. Mv dungx la'kuqv กดติดตาม jienv yie nyei ช่อง Iu-Mienh liuz mbuo aengx daaih buangh gorngv waac nziaauc. Ih hnoi yie laengz zingh camv.